A for apple, apple মানে সেও। B for ball, ball মানে পেন্ডু। C for cat, cat মানে বিড়ালি। D for dog, dog মানে কুকুর। E for elephant, elephant মানে হাতি। F for fish, fish মানে মাছ। G for goat, goat মানে ছেড়ি। H for hen, hen মানে কুকুরা। I for Iron Man, Iron Man মানে লৌহ মানব। J, J for জঙ্গল, জঙ্গল মানে বন। K, K for kite, kite মানে পতাকা। L, L for lion, lion সিংহ। M for mango, mango মানে আম্ব। N for nose, nose মানে নাক। O, O for orange, orange মানে কমলা। P, P for pen, pen মানে কলম। Q, Q for queen, queen মানে রানী। R, R for rose, rose মানে গোলাপ। S, S for sun, sun মানে সূর্য। T, T for tiger, tiger মানে বাঘ। U, U মানে umbrella, umbrella মানে ছাতা। V, V for violin, violin মানে সঙ্গীত বেহেলা। W, W for window, window মানে ঝরকা। X, X for x-ray, x-ray মানে রঞ্জন রশ্মি। Y, Y for yak, yak মানে চমরি গাই। Z, Z for zebra, zebra মানে চিত্তা ঘোড়া। Like, comment, and subscribe.
Subscribe for more content.